Егъау фестиваль «Ирон бӕгӕны» республикӕйы столицӕйы ӕхгӕд ӕрцыд популярон музыкалон къорд Агата Кристийы концертӕй, кӕцымӕ ӕрбацыдысты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Ӕнӕкӕрон ӕмӕ ӕнӕферохгӕнӕг эмоцитӕ. Фыццаг минуттӕй фӕстӕмӕ атмосферӕ йемыдзаг уыд ностальги ӕмӕ хъарм ӕнкъарӕнтӕй. Музыканттӕ сыххӕст кодтой сӕ зынгӕдӕр хидтӕ. Ӕнӕхъӕн изӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕ зарыдысты хорз зонгӕ ӕмӕ уарзон зарджытӕ, зӕгъӕм, «Как на войне» ӕмӕ «Сказочная тайга». Мне казалось, что небо обо мне позабыло. Позови меня, небо! Бӕрӕгбонон изӕр ӕрмӕст концертон программӕ нӕ уыд, фӕлӕ ӕцӕг иудзинад артисттӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты хсӕн, цыран алы зарӕгӕн дӕр уыд сӕрмагонд бынат адӕмы зӕрдӕты. А корабли в порту стоят, И движения руки Хватит, чтобы им Уырыссаг рок-музыкант, композитор, вокалист ӕмӕ легендарон къорд Агата Кристийы бындурывӕрӕг Вадим Самойлов сыххӕст кодта зарӕг «Никогда» ирон хъайтартӕн, кӕцытӕ тох кӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Самойлов банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр сты кӕрӕдзи фарсмӕ историон нысаниуӕгджын цауты рӕстӕджы. Я не забуду о тебе никогда, никогда, никогда. С тобою буду до конца, до конца. Огромное количество ваших земляков, выходцев с вашей прекрасной земли, были российскими военачальниками и делали огромные победы во время Великой Отечественной войны. Огромное количество ваших ребят сейчас новые герои Российской Федерации на специальной военной операции. Давайте передадим сейчас привет тем вашим братьям, отцам, которые с оружием в руках отстояли, во-первых, вашу землю 18 лет назад. Спасибо им, низкий им поклон. И давайте передадим привет тем, кто сейчас защищает свободу и независимость всего нашего свободного мира. Там, за ленточкой на СВО. Братья, мы вас любим! Мы вас бесконечно уважаем! И мы на войне своих не бросаем. Храни вас Бог! Бӕрӕгбонон изӕры кульминаци сси масштабон фестиваль «Ирон бӕгӕны» уӕлахиздзауты фехъусын кӕнын ӕмӕ схорзӕхджын кӕныны церемони. Экспертон жюрийы сӕрдар уыд Кокойты Тарзан. Ерысты фӕстиуӕгӕн хуыздӕр бӕгӕныфыцджыты ном рамбылдтой Ленингоры районы минӕвӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Мараты номӕй лӕвӕрд ӕрцыд сӕйраг приз фыццаг дыууӕ бынатӕн бӕгӕныфыцӕн нырыккон кусӕнгӕрзтӕ. Давайте все вместе поаплодируем и поздравим Ленингорский район. Вот этот прекрасный приз от Марата Аркадьевича именно отправляется в Ленингорский район. Дыккаг бынат бацахста Хуссар Ирыстоны Дзауы район. Цӕгат Ирыстонӕй бӕгӕныфыцӕн компани «Ӕлутон» та ӕртыккаг бынат. Уӕлахиздзаутӕ ма зынаргъ лӕвӕрттӕ райстой егъау бӕгӕныфыцӕн компани «Балтикӕ»-йӕ дӕр. Уый нысанӕн сценӕмӕ хуынд ӕрцыд компанийы сӕйраг бӕгӕныфыцӕг Светлана Васильева. Пивоваренная компания «Балтика» приглашает победителя конкурса пивоваров фестиваля осетинского пива «Путешествие на двоих. Город Санкт-Петербург». Гости компании «Балтика». Фестиваль «Ирон бӕгӕны»-йы хайад чи райста ӕмӕ бӕгӕны традицион рецепттӕ ӕмӕ технологитӕм гӕсгӕ чи сфыхта, уыдон дӕр райстой фӕйнӕ фӕндзай мин сомы ӕхцайы премитӕ. Уӕдӕ уыл хорз бӕрӕгбонтӕ зӕгъӕт алы хатт дӕр ӕмӕ уе ппӕты сӕрӕнбон дӕр бирӕ Ирыстон уӕлахиз уӕд! Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон.